Ne konat arloso lo? Dak arloso, ne ke dak si kethe kedi. Pilo nangthanlo te nangchiplang ni. Nangtep mo ma. Nangtep mo, nangtep ri. Ante phone online he, ante ne. Nang pave te phone pinoi he oi na. La kali. Ne phone nang kori, anobor ne sop nangchini ne an. Ante non nang kopi adorkar si nang ne gari along chithap do nang phone de chini ne kote. Konat pen nangchini. Konat pensi ong oi hang ante. SMS chipathai atum. Ne adang pek rong arloso, ne pai de arloso mati. Ante lake, halake, noi Rongplimplam asor o. Pen nangkele ke. Ne pina. Sunoi ladak. Thonduri noi lahan, ladak, latum lam pachi discuss asene. Nang hem kalilo non malo. Ko ta vang ko dak chinthor ha pavai kangpo. Nang dak sap klang lapu. Jok, jok. Da, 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 da. Kali ne kalang ne nang chomathang ne nang ne hem ta nangdun-etlo ne. Hajira dunphi. Osomar lang nangpi ma nangpi pen. Nang ta nang so nang pina nang chimatha nang ho nang ta. Nang chini rap. Nang arloso pipi nang sopinso lo.